Tahukah kamu, kenapa Laut Mati dinamai demikian? Laut Mati atau Dead Sea dinamai demikian karena kondisi airnya sangat asin, sehingga sulit bagi makhluk hidup untuk bertahan hidup di dalamnya. Kadar garamnya lebih tinggi daripada kebanyakan laut lainnya di dunia, sehingga sebutan mati merujuk pada ketiadaan kehidupan di dalamnya. Selain itu, Laut Mati juga dikenal dengan sebutan Yam Ha-Melah dalam bahasa Ibrani yang secara harfiah berarti Laut Raja. Nama ini muncul karena Laut Mati terletak di wilayah yang penting dalam sejarahnya dan sering menjadi tempat pertempuran antara berbagai kekuatan di masa lalu.